simbahan, lalo na pagmapunan Santa Misa. Number 2, sa health protocols, pinapagirumduman po sa gabos na mag-obserbar kan mga health protocols. Ugalion na padagos magsulot ng face mask, mag-obserbar kan social distancing, asin mag-alkohol kan mga kamot. Number 3, sa parking, para sa mga nagsisimba po na igwanin auto, tugot po ang pagpark sa laog kan patio alagad sa 2 oras sana. Tangani na matauanin tsansa ang iba pang mga parasimba na makapagpark orug na sa aldaw nin Domingo o kaya durante kan kasal o funeral mass. Number 4, tawag sa oordinan sa pagkadyakono, buot pong ipaisi kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko na si Seminarian Jem Norris Samar Penetrante, aki ni Mr. Guillermo Penetrante, asin Mrs. Nancy Samar Penetrante, kan Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, nakatalaan na ordinan sa pagkadiakono sa maabot na Marso 25, 2022 sa Katedral kan San Gregorio Magno sa Legazpi City. Kunigwa po kamong naaaraman na kaulangan sa ordinasyon kan nasabing seminarista, tabi man ipaaram tulos sa kura paroko bilang sa indong obligasyon moral. Panglima, aldaw nin panguros. Sa Miyerkules, Marso 2, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Kunigwa po kamo kan palaspas na pinagbenditahan kan mga nakaagi na taon, pakidara na lang po sa opisina. Sa tuya pong susuloon ang mga palma, asinan abo, iyo ang gagamiton para sa aldaw kan panguros. Ang pagsulo, gigibuhon sa Martes, Marso 1, sa oras na alas 5, bago kan misa sa pagkahapon. Pangunom, Via Crucis, igwapo nin pag-istasyon sa Miyerkules de Ceniza, sa oras na alas 4 nin pagkahapon. Number 7, Misa sa Santa Elena, igwapo nin misa sa Santa Elena sa aldaw nin panguros. Inipogi gibuhon sa oras na alas 8 nin pagkaaga. Number 8, fasting and abstinence. In connection sa pagselebrar niya to kan Miyerkules de Ceniza, mas pinapagirumdum po kita kan pag-obserbar kan abstinence asin pag-ayuno. An abstinensya, iyo andai pagkakan nin karne sa aldaw na pinapangalad. Asin ang pag-ayuno, iyo ang pagkontrol sa pagkakan sa aldaw na iyan. Anlay kan simbahan nagsasadul sa to na magkakan nin 1 full meal sana, tangani na mautubta ang siring na espiritual na obligasyon. Dai po obligado kan lay na ini ang mga aki na edad 14 anyos pababa o ang mga gurang na 60 anyos pataas, asin ang mga mahihelang alagad, pwede man singda na mag-obserbar ka ini para sa karahayan ninkan sa indang mga kalag. Number 9, Via Crucis asin schedule kan misa pagkahapon sa laog kan Kwaresma. Huli sa Via Crucis o pag-istasyon pagkahapon, nagigibuhon sa 5 Domingo kan Kwaresma, ang misa pagkahapon sa mga Dominggong iyan, gigibuhon sa oras na alas 3. Asin ang Via Crucis gigibuhon sa oras nin alas 4. Huli sa padagos na pag-obserbar niya to, kan mga health protocols, ang pag-istasyon gigibuhon na simple sana sa laog kan simbahan. Asin dai kaipuhan maglakaw ang mga partisipantes pasiring sa mga estasyon kan simbahan. Ang schedule kan duwang huring misang pagkahapon, 5:30 asin 7 o'clock siring man giraray sa dati. Number 10, Misa Pro Populo. Puungon niya na Domingo, February 27, ang misa lambang alas 7 nin banggi, iyo ang magiging Misa Pro Populo o Misa para sa mga tao. Mayo pong aakoon na intensyon ng opisina para sa misang ini. Hulit ang misang ini idudulot para sa gabos o rugna para sa mga dukha.
kaya mayo pong intensyon na babasahon sa misang ini. Number 11, kapiestahan ni San Jose sa Marso 19, Sabado, iyon kapiestahan ang patron kan bilog na simbahan. Mapon po ang novena sa Marso 10, asin matapos petsa 18 kan Marso. Ang pagnovena, pagkaaga, panginginutan kan St. Joseph Association, asin ang novena sa pagkahapon, bago kan misa, panginginutan kan mga miyembros kan Cofradia de San Jose. Inaapudan ang mga organisasyones na ini na makipaghilingan sa kura paroko para sa mga plano sa lalong madaling panahon. Number 12, proceeds kan mga fundraising activities. Ang proceeds po kan mga fundraising activities tangon niya na taon para po sa repair asin pagpaayos kan roofing, kisame asin pagpapusog kan pader sa likod kan satong simbahan. Number 14, PPCRV volunteers. In connection sa nagdadangadang na pirilian sa Mayo 9, ang satuya pong parokya nangangaiponin sang gatos na PPCRV volunteers o at least 5 kada barangay. Tabi, magranin na lang po sa chairperson kan Barangay Pastoral Council o sa sisay man na miyembro kan Parish Pastoral Council. Tangani na ma-register ang sa indong pangaran. Igwapo nin orientation sa lalong madaling panahon. Ia-anunsyo na lang po ang schedule. Kaipuhan-puhan sa indong mahalagang tabang sa bagay na ini para sa onesto, malinig asin matuninong na eleksyon. Number 14, misa asin harana. Ang misa po niya na pagkahapon, pamamayuhan ni Father Larry Nagales, ang kura paroko kan St. Catherine of Siena, kan Gingaroy, Tigawon, Camarines Sur. Kaiba po kan sa iyang choir, magdudulot po nin harana. Ang second collection po sa misang ini, tabang ta sa mga pangangaipo kan sa indang parokya. Itaon na lang po sa iya sa Domingo ang mga envelope na pinagdistribuir bilang suporta sa pagpakarahay kan sa indang simbahan. Salamat po. Idulot tapuan misang ini para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Santos Villaflor and family, Lala Oxiano, Saldivar family, Mr. and Mrs. Richard Paulo Jacob and family, Wade Allen Acabado and Marian Soltes, Ernesto Berce and family, Christian M. Berce, asin Migs Carion. Petition Mass for Honorable Madeline Yorobi Alfilor, dulot ni Nenet Berinya and family. Petition dulot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Ramon Luzon and family, Pandes, Puntillas, Toledanes families, asin ninda Vic and Vince Bailon. Pasasalamat man dulot ni Elizabeth Sabordo. Para man sa kalag ni Jaime Sr., dulot ni Josefina Escobal Banyaria and family. Para sa kalag ni Carlos asin Luz, dulot kan Aliston family. Para sa kalag ni Dionisio asin Fausta, dulot kan Paloma family. Para sa kalag ni Edna asin Elmer, dulot ni Erwin Aguila. Para sa kalag ni Eugenio, dulot ni Josefa Togores and family. Para sa kalag ni Gloria asin Emilio, dulot ni Emily Orias. Para sa kalag ni Honorio, dulot ni Lala Oxiano. Para sa kalag ni Dahulian asin Nestor, dulot kan Aliston family. Para sa kalag ni Loreto, dulot ni Mr. and Mrs. Cesar Septimo and family. Para sa kalag ni Mary Altea asin Magdalena, dulot ni Gigi Peñaverde. Para sa kalag ni Melchor, dulot kan Astive family. Misa Kumon, dulot ni Erwin Aguila. Para sa kalag ni Onesa, dulot kan Oliva family. Para sa kalag ni Leonor Trinidad, dulot ni Maria Victoria Manahan. Para sa gabus na kalag sa purgatorio, dulot ni Marilyn Passion Elgar and family. Pasasalamat, dulot kan Bailon Balwis family.
Petisyon dulot kan Bailon and Balibis family. Para sa kalag ni Da Antonia asin Lorenzo, Noel, asin Dr. Alfredo, inigabus dulot ni Lorraine Escuro and family. Para sa kalag ni Da Eliseo and Joram, dulot ni Evelyn Sunyas, asin para man sa kalag ni Ruben, dulot ni James and Aina Cortez. Kadaklan na beses, namimidbidan niya to ang sarong tawo sa mga tataramon na nagluluwas sa iyang nguso, sa iyang mga sinasabi. Digdi nahihiling niya to ang ugali ng tawo, kung ano ang sa iyang pinaghalian. Alagad, bako gabos na tinataram nin tawo, nagpapamidbid kan sa iyang tunay na sadiri. Bako gabos na tinataram nin tawo, sincero, inaalok ang lambang saro na magbukas kan sa diri, asin maging totoo sa sadiri. Anmi sa pungunyan, panginginutan, ni Reverendo Padre Larry Nagales, Kura Paroko kan St. Catherine of Siena, Gingaroy, Tigawon, Camarines Sur. Matindugpuan gabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Banal na banal
Sa ngaran ka naman, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Kristong kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akon taan sa mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, Sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamipi sa kagurang rantang Diyos. Maharak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, magtugot ka na anlakaw kan kinaaban, usayon para sa mo kan sa imong matuninong na Ang tawo, hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ang itinaran nin sarong tawo, nagpapahayag kan sa iyang mga sala. Nakakaarog iyan sa sarong saraan na minasara kan ati. Ang pag-isip nin sarong tawo, nagpapahiling kan sa iyang ugali. Siring na anhorno, nagpapahiling kan anuman na barana sa koron na itilinaog tiyan. Mamimidbin may kung paano inataman ang sarong kahoy, huli sa mga bunga kaiyan. Asin maaaraman mo ang namamatean nin sarong tawo, huli sa iyang itinaram. Dahil mo pag umawon, ang siisay man, bago mo siya madangog na magtaram. Iyan ang tunay na pagbalo. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang gabos po masimbag. Kagurangnan, marahayaan magpasalamat sa imo. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Marahayaan magpasalamat sa imo, kagurangnan. Ang pag-awit nin mga pag-umaw sa imong ngaran. O kaharohalang kawing Diyos, ang pagbalangibog kan danay mong pagkamuot sa pagkaaga, asin ang kan sa imong pagkamidbid, pagkabanggi, pagkamaimbod, pagkabanggi, sa tugtog nin plauta, asin nin arpa, sa tanog nin lira. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Huli ta ikakagurangnan, nagpaugmas ako sa mga gibo nin sa imong mga kamot. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Minaawit ako sa kaugmahan. Kadakulaan kan sa imong mga gibo, kagurangnan, hararom nagayo ang sa imong mga kaisipan. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Ang sarong mangmang, dai kaini makakasabot. Ang sarong patal, dai man kaini makakasabot. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Ang pagtubod niya to sa ikaduwang buhay, dai dapat na makapagpahugak sa sato. Iyulugod ini ang dapat na makapagpahigos sa sato, asin makapadanay sa sato sa karahayan. Ang pagtubod na ini, iyo ang magiging pangapudan niya to na maging tunay na saksi ni Kristo, mga saksi na bukas, asin totoo sa sadiri. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kung ang malalapaon asin kung ang magagadanon, masanglian kang bakong magagadanon, mauutob ang kasuratan na nagsasabi, nadaog ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan, o kagadanan, hain ang kapangganahan mo, o kagadanan, hain ang sa imong kapangyarihan sa pagkulog. Ang kapangyarihan kang kagadanan sa pagkulog, iyo ang kasalan. Asin ang kapangyarihan kang kasalan, gikan sa katugonan. Alagad salamat sa Diyos na iyo ang nagtao sa to ning kapangganahan, huli kay Jesucristo sa tong kagurangnan. Kaya ngani, namomotang kong mga tugang, maging pusog kamo sa kamasari. Magdamnay kamong mahigos sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Huli taaram nindo na bakong sayang ang anuman na paglingkod nindo sa kagurangnan.
tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indong, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Asin idinagdag ni Jesus ining halimbawa. Ang mga buta, makakabit daw nin kapwa buta. Dai daw sindang duwa mahulog sa kalot. Ang disipulo, bakong orog kesa maestro. Minsan nga ni, kung tatauna, makakaarog sa maestro. Tadaw ta minamaanan mo an muta sa mata kan sa imong tugang. As hindi mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Paano kang makakasabi sa imong tugang? Tugang, haleon kungo na an muta sa imong mata, kunda imo nahihiling an pasagi sa sadiri mong mata. Hipokrito. Hale ango na an pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kanin malinaw, asin mahahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Daing marahay na kahoy na nagtataonin marahay na bunga. An kahoy na mimidbid sa bunga. An baligang da ginuguno sa mga tunok. An ubas da man ginuguno sa mga dawog. An marahay na tawo minagibo nin marahay. Asin ang maraot na tawo minagibo nin maraot. Hali man sa karatan na yaon sa iyang puso. Huli takon ano an nasa puso, iyo an minaluwas sa mga nguso. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo. Magtukaw po. Maray na apon po kaninyo ngamin mga ngod. Ay salamat po sa Diyos, tatao pa man po na magtagaring kunada. Maray na apon po kaninyo ngamin. After 4 years po, nakabalik po giraray, tangani pong makapag-celebrate, kan misa po sa di po parokya, kan banal na Santa Cruz, sa Dinabwa. It's so nice to be back. Nakakamuya na mabayad po giraray kamo, sa di po kaninyong parokya. Ano ang aasahan niya to sa mga buta na mag-guide ning direksyon sa kapwa ninda buta? Ano ang aasahan niya to sa maraot na kahoy
na magbunga nin marahay. Paano ka makakahusga na kita siring man may sadiring husgahan sa satuyang pagkabuhay? Ano ang aasahan mo sa puso na maraot na magluwas nin marahay ang nguso? Halata na sa obvious, masakit. Kasi it is a contradiction. Contradiction, siring baga, ang buta, maggiya sa kapwa buta. Contradiction na ang maraot na kahoy, magbunga nin marahay. Asin siring man, ang maraot na puso, magluwas nin marahay sa saiyang mga nguso. Matugang, if we want to make things right, start it right. Let us invest goodness in everything that we do. Magtanom nin karahayan, nin buot, not hate. Diba? When we want to make things right, start it right. Kaya, inaalok kita nin mahal na Diyos to invest na pati, to invest goodness, magtanom nin karahayan, tangani na mag-animan nin karahayan. Matugang, putting ourselves to hate is not being charitable to ourselves. Putting ourselves to hate is not being charitable sa satuyang mga sadiri. Di ba? It is us, kita, ang nagpapasakit sa satuyang pagkabuhay, sa pagpaparatanom sa kaanggutan sa satuyang mga puso. Kita ang nagpaparadara-dara nin kagabatan na which I do believe na daing nga to deserve na magparadara nin mga kagabatan asin kaanggutan sa satuyang mga puso. Sa hiling ko sana, why stress yourself to those people who do not deserve your best? Why stress yourselves to those people who do not deserve your best? Instead of hate, let us offer them love. Instead of gossiping, let us offer them understanding. Instead of being judgmental, let us be more understanding sa inaagihan kan sa tuyang mga kapwa. My dear friends, we have different directions na inaagihan sa tuyang pagkabuhay. Bukulugod kitang tawo na gusto ta, inaagyan ta, agyan man kan kapwa niya to. No. We have different direction na pigtatrack sa buhay na ini. Kaya, let us be more understanding than being judgmental sa satuyang mga kapwa. Having a judgmental kind of attitude is a sign of having a weak personality. Sabi kaiyan ni Socrates, great minds discuss ideas. Average minds discuss events. Small minds discuss people. Ini sa mga chismoso, saka mga chismosa. Sa hiling ko sana mga ngod, pagiging chismoso ag chismosa, pinagkakakitaan, lanagayod kadakol ka lang yayaman nguwan. Di ba po? Pakibayad niya ni po kakaabay mo. Bukong amo, balaman po ka mo. Di mag-judge. But the point is, di ba po?
Great minds discuss ideas. Average minds discuss events, while small minds discuss people. Talking about other people, spreading sins of others, does not make us a better person. Tandaan ka po mga tugang. Exposing itong karatan kan iba does not make us a better person. Mga ngod, ikinaganda mo ba nang sinabi mong pangit ako? Di ba? Ikinagayon mo raw o ikinaray mo raw na sinabi mong maraot ako. Di ba? Diriman. Mga ngod, sa mga pinagpaparalibak, sa mga tao na mga pinagpapakaraot, sabi ba ako gospel last Sunday, love your enemies na lang. Diri na makipagpara, rabong pakanira. Ang bagayan so gospel tako sa Domingo. Instead of fighting, kneel down in prayer. Pray for your enemies. Instead of giving them time, let us make use of our time sa mga produktibong bagay. When we love our enemies, it is ourselves whom we love. Ang satuyang sadiri, ang satuyang namumutan. Dahil nga to deserve to be stressed, sabi tang subago, na ma-stress kita ka mga tao na nakaka-stress. Kung ano ang satuyang tinanom, iyo ang satuyang aanihon. Inian pangapudan sa tuya, kan satuyang ama sa langit ngunyan. Matugang, magtanom, in karahayan, haleon an attitude nin pagiging judgmental, asin orog sa gabos, magtanom nin pagkamuot sa satuyang mga puso. Sa mga buhay, asin mga
salamat sa pagkabuhay iwan sa buhay na naing kasagloran. Nagsasarig na iwawaras kan Ama ang satuyang mga kahagadan, mamibig kita sa iya sa maludok na buod, ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa, magkaigwa kan Diyos noon na dunong asin kusog buot, sa paggiya asin pamamahala kan simbahan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing danin niya tong gamiton ang balaog nin pagtaram para sa pag-umaw asin pagpasalamat sa Diyos, sa kapagranga asin pagpakusog buot, kan sa tuyang mga kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing mahiling asin ako onyato ang sa tuyang mga pagkukulang. Dangan likayan ang paghukom sa kapwa, sa sindang mga kakulapusan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang, asin nagmumundo, asin mga biyadi, pag ako kay Kristo ning kaumayan, kusog buot, asin paglaom, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo, asin katuod, magugma sa katuninungan kan langit noon na kahadian ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Sa tahaw kan sa tuyang pagtiripon ngunyan, sa tuya man pong ipagpamibig, ang katuninongan sa nag-iiwal na nasyon, ang Ukraine asin ang Russia, nalugod urog ng gayo si may mga kapamilya sa mga lugar na ini. Sa panahon na ini nin iriwal, lugod ang sa tuyang mga mahal sa buhay, irayo manin mahal na Diyos sa anuman nakatibaadan. Ipamibig niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Langit nun na Ama, ikaan sa muyang kusog sa panahon nin pangangaipo. Buksan mo ang samuyang puso sa imong grasya. Asin darahon mo kami sa imong kahadayaan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa pagdulot kan mga atang. Si may mga sobre po, pwede pong magpila po, tani pong itaw po kay Father. Sa
Magpamigbi ko mga tugang, tangalan sa kwasanan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagtatao kan mga idudulot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinulot, huli kan kaludukan kan samong paglingkod. Namimibi kami sa imong pagkaherak, naan iwaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totong manigo asin dapat matano si nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahaling kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, taan mga aki na harayong isiniblag kan krimenin kasalan, binuot mong tiripunon gararay sa imo, huli kan dugo kan aki mo. Asin sa bagsik kan espiritu tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kamawan kan manlanlain mong kadunungan. Na midbid na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu, kaya kiariba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kami nag-uumaw sa imo sarong tingog na nagsasabi. Kagurangan, Diyos nin mga upo, ang langit asin daga, ano kan sa imo, kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pagumawunan na ligid, sa ngaranin kagurangan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buod, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo naganan, si Kristo na buhay liwan, si Kristo mabalik diraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapanin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garom dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, garom dumasa ang pagkahera kan sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagangahas kita na mag-awit. Amanyamo nayaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang samo patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalad, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. sa imong kamera, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, Sa mga kapanahonan, Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you.
Luhod po. Uyaan kordero kan Dios. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na Na ikaw magdagos sa kuyang harong. harong. Alagad magtaram magtaram ka ka sana, sa asinan kuyang sa kalag. kong kalag, mauumayan. Malugod kita kan hawa kasi nung isasagod sa buwan nilang kasagkoran. Amen. Sus nakahurang na,
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog, kan nakakaligtas na atang, nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak, tanganing huli kan sakramento man sa nang ini, na pinagpakakan mo sa mo, ngunyan, kaugayeng gibuha kaming makaheras, sa buhay na dayang kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna po ang maray na gabi po kaninyong amin. So, mga ngud, nigayat po ako kaninyo sa gatikot na oras. Ninhuli po ta an katuyuhan, kan samuya pong presensya ngunyan, kaibahan po an samuyang Coro de Santa Catalina, amo po an na mag-ayat pong tabang kaninyo. Sabi po baga sa credo, we are one holy Catholic and Apostolic Church. So as one church, we are here, naghahagad po ning tabang sa Indo, urog ng gayo para po sa samuyang parokya. Ang parokya po ni St. Catherine of Siena sa Hingaroy, Tigawon, Camarines Sur. So, mahagad po kami ng tabang. Ninhulitangon yan po, nagaandam kami para sa ika-15 taon kan samuyang parokya. And gusto mi pong maging landmark sa taon na ini na magkaiga po kami nin ierokan kan samuya pong mga seminarista. May tulo po kaming seminarista sa samuyang parokya, alagad mayo pa po kami ning lugar para sa sainda, tangani na makaduman sinda o mag-star sinda sa samuyang kumbento. Kaya sa tabang po nindo, makaka-build po kami kan harong kan samuyang mga seminarista sa samuyang parokya. Ang paagi po nin paghagad niya mo ning tabang, sa paagi po kan paghara nami po sa Indo, kaibahan po kan Coro de Santa Catalina. So my dear friends, may I present to you ang Coro de Santa Catalina kan parokya sa Hingaroy, Tigawon, Camarines Sur.
Sa liwat po, an samuya pong pagpa Diyos mabalos, kay bahan po kan Coro de Santa Catalina, enot po kay Father Albert Urillo, and sa pagtugod po na magharana po kami digdi sa saindong parokya, sa mga fathers po niya to, kay Father Nabo, kay Father Tex Infante, asin kay Father Pepe, and also sa Parish Pastoral Council, sa pamamayo po ni Ate Nancy Penetrante. Thank you very much po sa indo po gabos, Diyos po ang magbalos, kan sa indo pong karahayan. Marhay na banggi po sa lambang saro sa satuyat. Ati doon na po ang gabos. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lugod kamo, kan Diyos na makakamhan, an Ama, Anaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marahay na banggi po sa lambang saro sa tuya. Ingat po kamo sa pagpuli po nito.